Caan ṭha kan petu hmasa bik ah Bawipa mi thangṭhat um ko seh. I caan Baibal ca kaa thimmi ka van rel colh lai. Tuni ah Baibal rel ding ka van i thimmi cu Rom dal 15 nak a hme 30nak kha si lai. Rom dal 15 a hme 30nak. Kan Bawipa Jesuh Khrih le Thiang Thlarau pekmi dawtnak in kan nawl hna. Keimah caah Pathian sinah thla rak cam lengmang ve u. Keimah caah Pathian sinah thla rak cam lengmang ve u. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla ka van cam ta lai. Hallelujah, dawtnak zaangfahnak khatmi Bawipa a hmasa bik na cungah kan i lawm. Tuzing na Fapa Jesuh Khrih a thawh ṭhan ni ah nangmah nih dam le sunglawi tein hi vial minung na tlang thiang ah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i tuni tuthla hi Bawipa nangmah nih na Fapa Jesuh Khrih nih Khrihfabu ah a Khrihfabu ah a dirhmi CEBC Khrihfabu ah pastor a ṭuanmi hna Bawipa lunglawmhpinak caan in Bawipa kan hman ni a si. Hi ni zongah nangmah nih Bawipa thawngṭha chim ko ding caan ṭha na kan pek caah kai lawm i na min kan thangṭhat. Tuni kan chimmi zong hi pumpak pakhat cio kan caah sullam neimi si khawh nakhnga kan hramthawk in kan lai kan dong tiang nangmah nih kan telpi nangmah thiang thlarau kan in sawm. Jesuh min thla ka cam Bawipa Pathian. I tuthla hi zapi nih kan theih bantukin Pastor te Appreciation thla a si i kan nih Khrihfabu nih hin tuni ah hin kan van hman. Le tuni ah kan hman na tein zalo hi Pastor te Appreciation te a dihnak a dih ti kha si lem rih lo. Le bana bia ah tuni thengtheng te zongah cun tuchun zongah khan pastor te cungah lunglawmhnak a chim rih lomi siseh cucun kanmah le kan thiam ning tein lunglawmhnak a langhter lomi kan um si si ah khan cun tu thla chung hi langhter khawh a si ko caah khan tu thla chung ah hin lunglawmhnak a langhter lomi kan um si si ah khan cun tu thla chung ah langhter khawh si timi kha van chim ta ka duh. I mah hi kan i Khrihfabu nih hin hi pastor appreciation kan tuahnak hi kai palh lo ahcun kum ruk ma si ma kum nga dak si mah te lawng si rih lai. CBC Khrihfabu a dirnak hi kum 20 si i hi kum 20 chungah kum ruk te lawng hi kan tuah rih. Le atu nai ka pu nih a van chim i pastor kum 30 ka tuan i hi bantuk pastor appreciation ka ka tong bal lo ti kha mu. Le hi bantuk kan tuah tikah hin a phung men sawsawh in a bana bi ah khi tuah caan a phak ruangah thinlung tal lem loin a leng le dawhnak sawsawh in kan tuah lo dingmi kha keimah pumpak sin ka duh ngai. Khati kan tuah si sia khan cun Pathian zong nih kan tuahmi kha a kan cohlan piak lai lo. Le hi kan hi pastor appreciation kan tuahmi hi a phung men ruat loin thinlung tak tein zalo tuah ding ka van i sawm hna. Zeruangah TCC ahcun atu ka tim tukin kum 20 chung a kalmi ah kan nih kan tuahnak hi kum ruk lawng si rih. Le micheu nih cun pastor appreciation tuah hi an thei tuk ko na tein tuah zong an duh tuk ko na tein kanmah Laimi Khrihfabu chung zongah Mirang Khrihfabu chung zongah pastor neih lo ruangah a tuah kho lomi mi a tuahmi kha a hngar lengmang mi zong kha an rak um ve ṭhiamṭhiam. Cu ve bantukin pastor a nei ko na tein tuah dingah Khrihfa upa nih maw ṭuanvo neitu hna nih maw onh loin a tuah lomi zong kha an rak um ve ṭhiamṭhiam i cu hna lakah kan nih hi bantukin tuah kho dingin Pathian nih caan ṭha zong a kan pek. Cucun tuah ding zong in a kan theihter pinah tuah kho dingin pastor zong pastor ti zong hi Pathian nih a kan pek caah hin hi bantuk caan tuah caan a phak tikah lunglawm tein thinlung dihlak tein a tuahmi pumpak pakhat cio nih tuah khawh zuam hna sih timi kha hika hmun ah van in sawm ta hna ka duh. Tuni ah tlangtar ka van duhmi cu pastor ti caah thlacam hna usih timi hi loin tlangtar ka van duh i hihi anmah pastor te appreciation tuah caan a phak lawng ah khan cam si loin nitin tein thlacam hna usih timi kha tlangtar ka van duhmi si. Le a zalo ah tlang ka van tarmi ka van luh hlan ah pastor phun thum hi tihin van chim ning law. Pastor pakhatnak, pahnihnak, pathumnak tin ka van chim lai i pastor pakhatnak hi tin si. Pastor pakhatnak cu anih hi zong vialte a thiammi si. Keyboard tum zong a thiam, cucun solfa zong a thiam, cucun zalo zong khi hruainak zong a thiam i Khrihfabu chungah khan ministry kip ah amah pumpak lila khan ai tel dih. Cucun ngakchia pawl zong kha va don va thlah tiang zong kha amah nih motor a mongh i cucun a don a va thlah hna. Hlacawn an hauh zongah khan amah nih keyboard tumpiak hna, piano tumpiak hna, guitar tumpiak hna. Cuticun ministry kip ah khan ai tel dih i sihmanhsehlaw thawngṭha chimnak caan kha timhlamhnak caan kha ministry kip ah ai tel tikah a caan kha a tlawm tuk tikah thawngṭha chim kha cu lei ah khan cu anih kha tlawmpal te kha a chanbau. Sihmanhsehlaw mipi nih khan cun a member pawl nih khan cun. Amah ministry chung i ai telnak minung pawl nih khan an uar ngai. Mah kha pastor pakhat, cun pastor pahnihnak cu anih cu Khrihfabu chung i a ummi ministry chungah khan hi zah lawng hi kai tel lai i a dang a tangmi tu hi cu Khrihfabu dang zumtu a simi hna le cucun zum lo hna zum lotu pawl sinah ka kal lai i thawngṭha ka chim lai, ke evangelize ka tuah lai tiah ai tim. Le Khrihfabu chungah a zoh i hika zawn bak sin kai tel ko lai tinak lawng khan anih cu ai tel i a dang a tangmi caan tu ah khan cun a leng ah a kal i zumlotu pawl sinah khan a vai kom, zumlotu pakhat thawngṭha va chim hna, cuti si lo si le zumtu a si cangmi Khrihfabu dang pawl he khan takan hawikomhnak a va nei i zumlotu sinah a va kal i khi thawngṭha a va chim ve tikah zumtu zumlotu pawl zong kha zumtu ah khan a va thlen hna i Khrihfabu chungah zumtu thar te zong kha a van luhpi hna. Sihmanhsehlaw anih zong kha a caan hmannak kha a leng ah a tam deuh ve caah khan thawngṭha chim ai timhnak caan kha a tlawm deuh caah thawngṭha a chim tikah khan zumtu a si ka a si cia a si ka mi te hna pawl caah khan cun ngaih awk a tlak na tein a Khrihfabu chung i zum zumtu a rak cangmi kum hra kum lenga kum 20 ka rak hlangmi pawl ca hna ca khan cun kha thawngṭha chimmi kha a niam dawh kan ti hna maw kha tikah zumhnak lei hi thukpi kah ai timmi member hna nih khan cun a thawngṭha chimmi kha an lak kho ti lo i Khrihfabu dang ah khan an ṭhial tak lengmang ve. Mah kha pastor pahnihnak. Pastor pathumnak cu anih cu emergency lawng bak ah hin Khrihfabu ministry a kai tel lai tiah amah tein biakhiahnak ai tuah i ka rian ngan bik cu Bible study tuah, Bible ca rel, thawngṭha chim timhlamh si timi kha a rian ngan bik ah ai chiah. Le a caan vialte kha anih cu hi Bible relnak le study tuahnak khan caan a hman i Khrihfabu chungah anih a lut tuk ti lo. Emergency taktak lawng ah Khrihfabu chungah khan a um. Le a Khrihfabu chungah zeidah a cang timi kha a thei lo. Sihmanhsehlaw anih a caan kha Bible relnak le thawngṭha chimnak le kha bantuk i caan kha tam tam tuk a lak caah khan a thawngṭha chim cu a ṭha ko na tein a Khrihfabu chungah zeidah a cang timi kha a thei a thei ti lo. Khrihfabu nih zeidah theih an herh, Khrihfabu caah zeidah chim herh timi kha a ruat ti lo i amah zelu nih amah nih a sirem ding in a chim tikah a thawngṭha chimmi kha a ṭha ko na tein member nih cun hi kan pastor cu ministry ai tel duh lo, a dangdang ai tel duh lo tiah a thawngṭha chim zong kha a ṭha ko na tein ṭha an ngaih piak ve lo. Le tunai pastor pakhat pahnih pathum ka van chimmi kha zeidah ka chim duh ti si si ahcun pakhatnak kan zoh tikah khattelei a tlamtlinak khattelei chanbau, pahnihnak kan zoh tikah khattelei tlamtlinak khattelei chanbau ṭhiamṭhiam, pathumnak kan zoh zongah khan khattelei a chanbau khattelei a tlamtling. Le ka van chim duhmi cu kan pastor te zong hi tuan ah khan hika hin chairman zong nih kapri zong nih a van chim cang i minung an si ve bantukin chanbaunak tampi neimi an si. Kha ve bantukin tlamtlinnak zong tampi nei vemi an si i an tlamtlinnak kha kan hmuhpiak hna bantukin an tlamtlinnak zong kha kam khat liang rak um ve lai. Sihmanhsehlaw an tlamtlinnak zawn ah khan cun kan mit kan i cawtter i kan hna kan i cheh i an tlamtlinnak tu ah khan cun khi soisel ding kan lak si si ah khan cun mah kha kanmah member pakhat dirhmun in member ka ti lai zumh awk a tlak lomi member khi kan si hna. Le kan theih peng dingmi cu pastor te hi a chanbaumi an si, a tlamtling lomi an si. Cucaah tiin khati an an chanbaunak an tlamtlinnak te kha kanmah le kan si khawh tawk te khin theihpiak khawh zuam hna si timi ka chim ta ka duh le hika hmun ah pastor tuan timi hi a fawi lomi a si. Hika hmun ah pastor te pali num le an pali ning tein PhD pahra i thlaih hna seh law chanbaunak cu an nei ṭhiamṭhiam lai minung kan si caah. Spurgeon nih a chimmi cu a tlamtlingmi Khrihfabu ah khin a tlamtlingmi Khrihfabu khi vawlei ah khin va um sual seh law ti cu a tlamtlingmi Khrihfabu ah cun nangmah kha member va lut law nangmah member na luh le cangka te bakin cu a tlamtlingmi Khrihfabu cu imperfect church a si colh ti, a tlamtling lomi Khrihfabu si colh ti. Zirong a thi si cun pumpak pakhat cio zong kan tlamtling lo, chambaunak a neimi lawng te kan si. Le cucaah an chambaunak kan hmuh tikah khan kha an chambaunak kha a soiselmi si loin kha an chambaunak tu kha zeitindah kan dirkamh hna lai, zeitindah an chambaunak hi khi kan dirkamh hna lai, zeitindah thla kan campiak hna timi tu kha member zumh awk a tlakmi member kan rian si timi te kha pastor te he kong he pehtlai in van chim ta ka duh. Tunai Bible ca ka van relmi ah khan Paul nih hin Rom chung zongah siseh, Korin chung zongah siseh, Thessalon le amah Paul cu kuat hrimhrim ah hin kan rel tikah kan hmuh lengmang mi cu thla rak campiak peng u ti. Zeirong ti si cun Paul nih hin a fiang tukmi cu amah nih thawngṭha bia cu a chim ko. Sihmanhsehlaw kha thawngṭha bia chim kha a rian a si ve bantukin kha thawngṭha bia a chimmi kha hmual a neih khawhnak ca dingah cucun zumtu hna nih kha bia kha an theih tikah an cohlan khawh nakhnga hnulei in thlacampiaktu a hau timi kha Paul nih ai fiang tuk. Le cucaah thlacam piak dingmi kha ca a kuat tikah hin thla rak cam piak u ti hin a ti sawsawh hna lo, a nawl in a nawl hna. Amah lawng nih hin minung thinlung ka thleng kho lo. Hnulei in thlacam piak tam taktak ka neih si si ahcun thawngṭha ka chim tikah hin zumlotu nih hin tam deuh nih an cohlan lai. Ka chimmi bia hi a nung lo timi hi Paul nih ai fiang tuk caah hin Paul nih ca a kuat tik hna poah ah thla rak ka cam piak u, thla rak ka cam piak tiah a ca a kuatmi hna kha a nawl pengmi a nawl peng hna kha si. Le Bible ca kan rel tikah na pastor te caah thlacam piak u timi theng cu um lai lo natein kan pastor te caah hin member hna nih hin thlacam piak hna usih timi hi tuni ah hin tlangtar ka van duhmi si. E cuti si ahcun hi ah pastor te cu thlarau lei ah a kan hruaitu an si ṭung, zeirong dah thlacam piak cu an hau, anmah nih thla kan cam piak awk si lo maw ti zong kha biahalnak kha a um a um kho menmi a si. Tuna ka van chim bantukin thlarau lei ah kan hruaitu an si zongah minung an si ve bantukin chambaunak neimi an si i cucu anih cu Pathian bia kha a phuangmi an si caah kha an phuanmi Pathian bia kha a ngaitu hna hika Khrihfabu chung zongah hin Khrih thisen tlanh ciami kan um lai, cucun Khrih thisen tlanhnak kha aa fiang rin kan um lai caah thawngṭha an chim tikah kha an chimmi bia kha a zum cangmi hna le ai fiang mi hna nih kan theih tik zongah khan kha kan nunnak ah kanmah le kan sining cio in sullam a neih i a ṭhawn khawh nakhnga ca dingah khan member hna nih hin kan pastor te hin thla kan campiak hna kha a hau. I zaangfahnak tein ka PowerPoint kha ngah lama. Zalo nih Peter Peter Drucker timi hi secular le i business a tuahmi nih an theih dihmi si. Hi pa hi an theih dihmi si. A ruang cu hi pa nih hin management le administration leadership kong hi amah nih tampi a ṭial i kha amah nih a tam a ṭialmi cauk tu kha atu business a tuahmi pawl nih khin zeilo ah an i hruainak khan amah nih an hman ngai. Hi pa nih timi cu vawlei cung ah hin rian har bik te ka ruahmi cu a pakhatnak ah US president a si lai ti, a pahnihnak ah zeilo i college i president a ṭuanmi pawl, a pathumnak ah zeilo hospital i sizung i CEO a ṭuanmi pawl, a palinak ah pastor te hi an si lai e ti. Le ati mah nih a ti ṭhiamṭhiammi cu hi vawlei lei business nakin pastor ti rian hi a har deuh lai e tiah a chim. Le pastor ti rian hi a fawimi lo na tein a har bakmi si. Le tuna ka van chim cang bantuk khan pastor appreciation kan tuahnak hi kum ruk hrawng si cang i mah chung hin atu hi kei hi kum thumnak caan kan hman si, kum khat kum thumnak caan kan hman si. Le a kum hnihnak zong ah khan zeitluk in dah a har timi percentage zong khan ka rak langhter cang i kum khat ah thla khat ah hin minung 1500 1200 hrawng nih hin zalo hi pastor rian hi an chuah tak i a ruang tampi a ruang um lo ruang zong ah minung 200 in 500 kar hrawng Khrihfabu nih pastor te kha te khan an chuah hna i khi a fawimi lo na tein a har bakmi a si. I Jesuh Khrih hi vawlei rak um lio ah zeilo thil ṭha a tuah lai zongah siseh, harsatnak chung a luh lai zongah siseh, thil hme a tuah lai, thil ngan a tuah lai zongah hin Peter, James le John hi a auh hna i ai kalpi hna i cucu assignment a pek peng hna, rian a fial peng hna. Cu rian a fial pengmi hna zei si ti cun thla ka campiak u ti si. Jesuh Khrih cu Pathian a Pathian tling, minung minung tling si i kha Jesuh Khrih man nih khan thlacamnak kha zeitluk in dah a biapit timi kha a zultu pawl kha a langhter hna. Le a tling lo chinchinmi, chanbaunak a nei chinchinmi kan pastor te hi cu kan pastor te hi zeitluk in dah member hna thlacam piak a hau timi kha cu chim hau ti lomi kha si. Le cucaah zalo nih Spurgeon nih a timi cu Spurgeon chimchim nih Spurgeon hi a min te hi zalo hmailei thawngṭha chimtu zong nih hin an chim pah lengmang lai. Zeruang ah ti si si ahcun anih hi the Prince of Preacher an timi si i atu tiang zong ah hin atu cu a thi cang lai tein atu tiang zong hin amah tluk in thawngṭha chim thiammi hi an chuak chuah dawh dang an si rua lo. Amah he khi tahchunnak an lakmi amah Spurgeon tluk in thawngṭha chim thiam tiah an chimmi hi a um tuk an um tuk rih lo. Le cupa nih a timi cu cupa cu a min a thang tukmi si i US ram ah hin pastor te kha kuzale an thlah hna. Zeruang ah dah Spurgeon hi hi tluk in thawngṭha chim a thiam? Zeruang dah thawngṭha a chimmi hi tluk in an nun? Zeidah a secret si hna? Va hal tuah u an ti i US ram i ummi pawl kha pastor te kha kuzale an thlah hna i cu ahcun zalo ah British an kal. An kal i cu a hal an hal cu an hal. Zeruang dah na thawng chim na thawngṭha chimmi hi tluk in a ṭhat i zeruang dah hi tluk in a nun? Zeidah na secret si rak kan chim ve tiah an hal. Zarhpini pumh lai ah a kal zalo a kal a auh hna i cu zalo pawl cu American rammi kuzile kalmi pawl cu biakinn tang te khin a luhpi hna. Na hmu hna maw ti le hodan si ti minung 400 hrawng mah khi tuah ti le thawngṭha ka chim lai poah cun hika i minung 400 nih hin thla an ka campiak peng ti. Le khati thla an campiak thla kan campiak ruangah hin ka thawngṭha chimmi hi a nunnak hmual a neihnak si tiah a leh hna. A chim duhmi cu minung pakhat a min a than tikah a bik in thawngṭha chimnak lei a min a than tikah a min a lar tikah amah kha a lar na tein behind the scene ah hodah um timi kha rak ruah lengmang hau. Kan pastor te zong an thawngṭha chimmi hi nung seh kan caah nung seh kan caah hmual nei seh ṭhawng seh ti kan duh a si si ahcun anmah nih an i timhtuahnak cu an i timhtuah ve ko lai anmah cu thla an cam ve ko lai. Mah kha cu 50% lawng si rih. 50% cu kanmah member cung ai hngat ve cu. Kha member hna nih thla kan campiak si si ahcun zeitluk in dah hmual neih lai. Abana bia arti pum khat khi arti pum khat te khi hei pe law kanmah nih pumpak in kan pek mi arti pum khat si. Sihmanhsehlaw member zakhat nih arti pum khat cio pe usih law member zakhat nih kan pek arti pum zakhat si cu. Le member zakhat nih ka chim duhmi cu pakhat kanmah nih cu pakhat te kan pek ko na tein mah kha minung zakhat ai fonh tikah cu pum zakhat si. An ca khan cu mah kha a rak ṭhawng tuk cang ti duhnak mu. Cucaah member hi ka hin CBC Khrihfabu hi member thong thum leng kan si i upa lungfim ti ko si kum 18 cung hi minung thongkhat hrawng kan si hna. Thongkhat a thongkhat thla kan cam khawh lo hmanh ah thongkhat ah minung 500 nih thla zarh chiar te thla kan cam si si ahcun kum kum khat khi van hngak hna man usih. Kan pastor te an an thawngṭha chim hi midang caah cun a si lo hmanh ah kanmah member caah cun ai dang hrimhrim lai. Le mah kha cucaah kan pastor te caan thlacam hrimhrim a hau timi kha hika hmun ah a van chim ka duh. I pastor te ca thla kan cam tikah pastor te hlawknak kan hmu. Pakhatnak. Pahnihnak, pastor te ca thla kan cam tikah Khrih ah unau hna hlawknak kan hmu. Pastor te ca thla kan cam tikah thla a campiaktu pumpak kanmah lila hlawknak kan hmu timi te kha kha phun thum te kha van chim ta ka duh. Pastor te ca thla kan cam tikah pastor te hlawknak kan hmu. Galati a ngan paruk a hme pahnih chungah cun pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai. Tuna kan ti bantukin pastor te hi minung an si ve caah chambaunak neimi an si. Cucun an thilrit tampi um lai, anmah pumpak kongah, ca an cawnnak kongah, an family kongah, adang adang kongah khin kan theihpiak lomi hna an lungretheihnak an thilrit tampi um lai. Kha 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 member hna nih kan chan khawhmi tampi um lai. Sihmanhsehlaw member hna nih an caah thil ṭha kan tuah khawh piak bikmi hna cu thlacamnak kha si ko. Bana bi atu ah hin phaisa zanga van i ken law pastor pa hi zanga te hi hmang ve tinak cha cun pastor pa nangmah ca bak ah nithum nithum chung rawl thla kan campiak ti kha va ti law zeidah ai nuam deuh lai? Pastor te ca bak i thla thum nithum chung rawl thla campiak kha an ca cun thawngṭha si deuh lai cu. Le mah ca khan thlacam piak timi kha khi a menmen rak si lo, sullam a rak ngei tukmi si. Le cucan pastor te an ministry ca thla kan cam tikah an thilrit kan chawn hna a si. Cucu Pathian hmaiah kan pastor kan dawtnak kan langhter a si pinah Khrih nawlbia kan ngeih zong a si ti a si. Le atu ah khin Iverna Top khin Ministry of Scottsdale timi Arizona khin um le cucun experiment an tuah. Cu an tuahmi ahcun pastor te an chim hna lo. Member pawl nih kan pastor te ca bak ah member kip cio nih mu an min chim te bakin kum khat chung thla kan campiak hna lai tiah an ti. Cucu kum khat chung thla an campiak hna. A hmai kum ah pastor te kha an hal ṭhan hna. An timi cu nikum na ministry kha zeidah lawh tiah an hal hna i an timi cu nikum ministry hi oh zalo ah an hal hna i 100% chungah 89% nih an lehmi hna cu nikum kan rian Pathian rian kan ṭuannak hi voidang kum nakin a hlawh a tling khun e an ti. Pathian bia kan chim zongah hin khi ah zei ka ti a smooth khun mu, a smooth khun khi a tluang khun. Cun a dang tete kan cawlcanghnak zongah hin zei ka ti lai, a nuam khun in kan thei, a tlamtlin khun kan thei ti an ti. Khakha ṭha te bikin experiment an tuah i a phi an van chuahmi si cauk in an ṭial. Le zero zongah hin kan nih Khrihfabu zong nih mah hihi practical in kalpi hna si timi kha ka van duh. Le pastor te thla kan cam tikah hin amah pastor te lila ca bak hin hlawknak kan hmu timi kha mi ka na van chim ka duh le cun pastor te ca thla kan cam tikah anmah hlawknak an hmuh si sia khan cun Khrih ah unau simi hi ka CEBC Khrihfabu zong kha hlawknak kan hmu cia timi kha cu a fiang cang. Le Pathian hmang in na pastor nih a ngandammi ministry ṭha tein a ṭuan khawh a si ahcun Khrih ah na u na nau hna nih thlarau lei thluachuah tampi an hmu lai. Kan pastor te za thla kan cami kan pastor te kha an ngandam i an innchungkhar he an i pehtlaihnak thil dang tete ah an ngandam dih si si ah khan cun ministry an ṭuannak ah a tlamtling khun lai. Kha ministry timi kha cu kanmah member chung kha kan si cang cu. Abana bia atu ah example van la ning law atu ah nangmah cu kanmah cu CE CE ah hin kan i tel lo. Kan i tel lo natein CE ai telmi cu na fale khan si. Mu CE na fale kha CE an um si sia khan cun Jerusalem mino ah hei ti ko si. Nangmah na tel lo natein mah kha na pastor thla na cam tikah kha na pastor ai telnak ministry kha a va tuan si sia khan cun nangmah na fa a simi kha hlawknak a hmu cu. Na fa kha hlawknak hmu si sia khan cun nangmah zong kha nai nuam ve na hlawk ve na hlawk ve kha si. Le cucaah kan pastor te an hlawh a tlin si sia khan cun kanmah lila zong kha cun kanmah Khrih ah kan unau kan fa lila zong kha hlawknak kha an rak hmu ṭhiamṭhiam ve. Pathumnak, cucun zumh awk tlak tein na pastor caah thla na cam peng cu Baibal nih pakhat le pakhat i bawm u a timi nawlbia kha na tlinh a si. Pathumnak, pastor te ca thla kan cam tikah thlacamtu kanmah lila hlawknak kan hmu. Va ca van hmi lo hmu kho ti lo. Chikkhat tein van ruat ta hna usih law mah hihi zarhchiar tein Pathian bia taktak theih kan duh maw? Pathian bia hmangin sualnak le tukforhnak chungin luat kan duh maw? Kan nun kan i remh khawhnak ding caah kan theih duh deuh mi nakin kan theih herhmi a kan chim ngamtu pastor kan duh lo maw? Zumh awk a tlak ko, zulh ding ah a phu ko tiah pastor vision ṭhaṭha kha kan duh lo maw? Mah question kha van i hal hna usih law yes or no kan ti lai. Yes or no kan ti lai. Khi question khi van i hal hna usih law kan ti dingmi cu yes, yes ding kha si ko. Pastor te nih Pathian bia an chim tikah Pathian bia taktak an ka in thopun theih kan duh dih. Cucun Efesa chungah Efesa dal li 12 chungah kan hmuhmi cu kannih cu dawtnak in biatak kha kan chim awk si ti. Dawtnak in biatak kha kan chim awk si ti si. Dawtnak le biatak timi kha tikhin a kalṭimi si. A kalṭimi si i mi tam u cu dawtnak lawng in kan chimmi biatak ai tel lo. Micheu cu biatak kan chim lo tein dawtnak kha a rak i tel lo. Mah kha a ngah lo. Dawtnak le biatak kha tikhin a kalṭi a kalṭi a haumi kha si. Le pastor a tam u hi Pathian nakin member an ṭih deuh caah hin dawtnak lawng an chimmi biatak ai tel ti lo. Mah kha member caah cun a fak bakmi, a na bakmi, ṭih a nung bakmi a rak si. Bianabia kan hnu zarh zarh nawl ah khan kan hnu zarh zarh nawl ah khan hika hin Pastor Van nih ṭhitumnak kong kha a chim i Bible ning i kan kal si si ahcun i ṭhennak kha phun hnih zalong in lam hnih lawng um kha mu. Le kham tuk hna khan pastor a ralṭhami Pathian a ṭihmi nih cun ṭha tein an chim ngam ko lai. Bianabia example van la ning law keimah nupi ka nei nupi ka nei i ka nupi kha ka lungsi lo i nungak dang ka nei nungak dang ka nei i ka nupi kha ka ṭhen kha kha Bible nih a on bak lomi si le nungak thar kha zalo ṭhit ka duh pastor pa thlar ka campiak tiah pastor pa kha sawm ning law pastor pa nih Pathian a ṭih bak si si ah khan cun thla ka campiak ding si lo zei ruangah Bible kan zumhmi lo ning in nu nu kha ka ṭhen le nupi ṭhan kha kai tim kha kha a ngah bak lomi si pastor pa nih keimah ma keimah ma a ka ṭi deuh lai Pathian kha ai chim hau a taktak kham kan ton tikah khan Pathian minung nakin Pathian nakin minung a ṭih deuhmi cu kha kha minung duhnak kha an rak zulh lengmang tawn cu le cucaah khi zalote khi Timote kuat khatnak a ngan pali thumnak khi kan nun kan i remh khawhnak ding caah kan theih duh deuhmi maw kan duhmi maw an chim kan herhmi timi kha ruah lengmang hau kan pastor pa nih ka duhmi ma chim ka herhmi timi kha thawngṭha chim zongah kan ngeih lengmang hau a tak ahcun kan herhmi khi a caan ahcun dawtnak in a chim ko buah biatak a van i tel tikah khin mah kan herhmi kan herhmi a si tikah khan a caan ahcun mah a ngeih kan i harh tawn i kan celh tawn lo le mah kha Pathian a ṭih lomi Pathian a ṭih lomi nih cun kha kha an rak chim ngam tawn lo le cucaah kan pastor te hi Pathian biatak chimmi an si pinah Pathian a ṭihmi an si i minung minung nakin Pathian a ṭih deuhmi an si i thil a diknak ahcun Pathian kha ai tlaih pengmi Pathian hmai a zoh pengmi minung nih kan duhmi nakin kan herhmi kha Bible ning in a chim ngammi pastor an si khawhnak ca ding ah khan member hna cung nih thla kan campiak hna hau. Khati thla kan campiak hna lo sisi ah khan cun zeidah lo ti sisi ah khan cun dawtnak dawtnak ti lawng khin a kan dawt i biatak an chim lo sisi ah khan cun khakha kan thlarau kan thlarau nun an hrawh kha si. Cucaah kanmah zong nih pastor te kan dawt hna a si si ahcun kha bantukin ralṭha tein Pathian bia cungah a dir ngammi Pathian bia kha a hmaan ning tein a dik ning tein a si ning tein ai tlaih i a chim ngammi pastor an si khawhnak ca dingah thla kan campiak hna hau. Cucaah member hna nih member hna nih pastor te caah thla kan campiaknak hi a ṭhawn deuhdeuh paoh ahcun an rianṭuannak kha ṭhawng deuh veve lai i an thawngṭha chimnak kha hmual a nei deuh an hmual a nei deuh chinchin lai. Le tuni zong ah hin hika hmun ah kanmah pumpak in pastor te caah kum khat ah voi zeizat thla kan campiak hna an min chim tein Innchungkhar in an min chim tein voi zeizat dah thla kan campiak hna. Cucun department in CE department, nubu, nubu department, mino department, dikun thlacam bu nih kan pastor te hi an min chim tein voi zeizat dah thla kan campiak hna. Thla kan cam tikah kan pastor te ca hin thla kan cam lo si si ahcun kan pastor te he kan pahnih kan lakah khin a ngandam lomi pehtlaihnak zong a nei khomi kan si. I zumtu kan zumtu kan in ti i Khrih hnuzul kan i ti i kan pastor te hna lungthli tein a chawn kho lomi a rem lomi kan rak si sual a si si ahcun cu nunnak cu Paul nih Korin khuami hna ca kuat hna bantukin na nunnak kha khi re-examine yourself a timi nang le nangmah kha i check ṭhan kha i check ṭhan kan hau. Pastor te caah thla cam kho lo bakin kan lung a hah si si ah khan cun pastor pa caah thla ka campiak a si si ahcun pastor pa ai miak tuk timi lungput kan neih si si ah khan cun kha lungput kha thlalang kan i bih ṭhan hau. Nga Khrihfa nunnak ah zumtu nunnak ah kha lungput kha cu a ngah bak lomi a ngah bak lomi kha si. Le cucaah member hna nih zapi kan theih dingmi cu member hna nih pumpak pakhat cio nih pastor te caah kan thlacamnak hi a ṭhawn deuh poah ahcun an rianṭuannak a ṭhawng deuh ve, hmai a kal deuh ve timi kha hmailei cu i theih peng timi kha van chim van chim ka duh. I hika hin tu tuchun ah rak i pummi member pakhat cio zuamcawh ka van in duhmi hna cu hi si. Kanmah pumpak te bakin pastor te caah hmaikum ah khin cun damte kan um ahcun hmaikum ah pastor paruk kan nei lai. CE pastor le nubu pastor ai chop lai paruk kan nei lai. Paruk kan nei lai i an kan pastor te minung paruk ca bak ah hin nikhat ah voikhat thla kan cam khawh lo hmanh ah zarkhat ah a tlawm bik voi thum in voi li tal cu an min chim te bakin kanmah pumpak thlacamnak ah thlanga chung thla campiak hna usih law kha thlanga chung zumh awk tlak te bakin hrelh lo tein thla kan campiak hna si si ahcun thlanga hnu lei i pastor pa he pumpak nai pehtlaihnak ah siseh cucun thawngṭha an chimmi hi na caah cun ai dang hrimhrim lai timi hi ka chim ngammi cu zuamcawh kan duh hna. Cucu cu nanmah pumpak zong in test test ve hrimhrim u. A bik in a bana bia ah hmaizarh hi bana bia senior thawngṭha sining siseh law thaizing nikhat ni thawk in niruk ni tiang nangmah pumpak thlacamnak ah tuzarh i zero i tuzarh i hi na salpa zero nih thawngling mual nih thawngṭha a chim dingmi hmang in ka nun zeidah cawnpiaknak ka duhmi um theihternak ka duhmi hngalhternak ka duhmi hmuhternak ka duhmi philhternak ka duhmi zeidah a um cawnpiak ka duhmi um tiah senior pastor pa ca khan amah thawngṭha chim lai si si khan cun thla campiak law kha na campiak si si ahcun a chimmi thawngṭha bia kha midang nih cun zeihme a chim tiah lung awṭawm um cuahmah lio ah na caah cun nun sersiamtu a rak si lai. Takhan kan thin kutka kan on piak a hau. Khati kan on piak lo si si ah khan cun a a chim kel a chim ko lai, a chim kel a chim ko lai tiin lung awṭawm in thinlung kutka khar in kan ra si si ah khan cun midang cio bantuk tein zeihme a chim tiin a chim kel a chim ko lai tiin kan lut lai i zeihme a chim tiin kan chuak lai le kan i pumhmi kha zeihmanh santlai lai lo. Le cucaah kan pastor te hmang in an thawngṭha chimnak hmang in thlen kan duh si si ahcun cun Khrih lei ah karhlan kan duh i nun thlen kan duh i Pathian kha tam deuh, kau deuh, hmual le thuk thuk deuh in hmual nei deuh, thuk deuh in hmuh kan duh si si ahcun kan pastor te caah thla kan cam bak hau. Khati thla kan cam si si ah khan cun thla a cammi nun le pastor te caah thla a cammi le a cam lomi nun cu caan sau deuh a rauh tikah ai dang hrimhrim te ai dang hrimhrim lai. Kha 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 tunai khi kai ka van chim cangmi experiment an tuah ning ah khan a lang a lang. Le cucaah pastor ti caah thla kan cam tikah a cam kan thiam nakhnga Pathian a ṭihmi pastor an sinak dingah Pathian bia an lungtak tein zumhngamnak a neimi an si khawhnak dingah an innchungkhar biatak tein a daw thiammi innchungkhar kha innchungkhar chung nih kan dawt ko na tiin dawt thiam timi te kha innchungkhar a daw thiammi an si khawhnak dingah Pathian lei ah a ṭhang chinchinmi an si khawhnak dingah Pathian nih fimnak a timi lei ah kar a hlan chinchin khawhnak dingah nitin tein zumh awk tlakmi an si khawhnak dingah Pathian pennak a kawl hmasami an si nakhnga, Pathian bia thukpi in a pilmi, Pathian bia chungah thukpi in a pilmi an si nakhnga, Khrih chungah thukpi in a diriammi an si nakhnga, minthannak in thianhlimnak a duhdeuhmi le a tlaihchan deuhmi an si nakhnga, khatete kha cu thla kan cam tikah thlacam nan kan van thiam nakhnga ca dingah khan example ka van lakmi kha si. Le cucaah pastor te kan dawt hna kan ti si si ahcun hi kum khat ah voikhat kan tuahmi October thla a zarh hnihnak te lawng ah hin langhter si loin pastor kan dawtnak cu Pathian nih a theih. Cucaah zarhchiar tein nitin tein kan pastor te ca hin thla campiak hna usih. Thla kan campiaknak kha mipi nih an theih lo zongah Pathian nih a theih kha a za ko. Le cucaah nitin tein pastor te caah thla campiak usih timi kha van in sawm hna ka duh. I a donghnak bik ah van chim ka duhmi cu pastor te cungah kanmah pumpak in kan i lawmh taktak a si i kha kan i lawmhnak kha langhter kan duh si si ahcun atu nai zongah khan kan van langhter. Kha kha cu kum khat ah voikhat te kan tuahmi kha si. Le zarhchiar te pastor te cungah lunglawmhnak langhternak hi phun tampi um ko nain phun hnih te van chim ka duhmi cu a pakhatnak ah thawngṭha an chim tikah Bible cacang an relmi, tlang an tarmi, cucun an chim ciami chung khan kan theih ciami tampi um lai i kan theih rih lomi kan theih rih lomi zong um lai. Khate khan noh lak khawh i zuam hna usih. Tu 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 zarh cu ni cu ni ahcun pastor pa mah nih cun cu Bible cacang cu a rel i cucu tlang a tarmi si. Khati tal kha kan theih ah khan cun hmailei ah kan zei ka ti lai kan ta zong ah ṭhahnem lai. A fiang komi cu atu ka chimmi zong hi tunu thlakhat ah cu kan philh ko lai. Thawngṭha chimtu pakhat ra lai, a chim lai, kan philh lai. A zapi kan philh lai. Kan philh lonak ca dingah Bible cacang an relmi, tlang an i tarmi talte kha cu i chingchiah a si timi te kha no i lak no si timi kha hika hin van i sawm hna ka duh. Cu pahnihnak ah kan pastor te thawngṭha an chim dih tikah hin an chim zan ah maw ti silo si le nikhat zan ah maw silo si le ni zan hrawng ah khin pastor pa tutan na thawngṭha chim cu thazaang ka la tuk e kai lawm tuk tiah khan ca te khi kua ko ca tlang khat te khi kua ko mah kha za ko mah kha nangmah pakhat minung pakhat nih tlang khat kan kuat si si ahcun minung zakhat nih kan kuat tikah tlang zakhat si cu kha kha an caah thazaang pi rak si ve. Le kanmah member zong nih khan thazaang pek thiam kha kan kan rak pek thiam kha rak hau ve. Tiin kan tuah i cuticun text message kan kuat hna i na thawngṭha chimmi kaa lawm tuk i a ṭha tuk i tiah thazaang kan pek hna si si ah khan cun khati khan pehzulh tein kan tuah khawh si si ah khan cun an thawngṭha chim dan zong hi hmailei cun ai dang lai. An thawngṭha chimmi hmual a neih deuh le a ṭhawn deuh paoh cun hodah ai hlawk member kan hlawk kho cu si lo maw? Le cucaah kan pastor ti zong hi kanmah nih a conglawmh dan thiam hna usih law cucun thazaang pek zong thiam ve hna usih. Cucun khi kan pastor ti cu thawngṭha chim an thiam lo tiin an thawngṭha chimmi kha ngaih duh lem loin online hrawng thawngṭha chimmi hna kha ngaih lem ding khi an si lo. Va ngeih cu ṭha ve ko na tiin pastor te thawngṭha chim kha ngaih hmasa hnu ah adang kanmah local pastor te a thawngṭha chimmi kan ngaih hnu ah a leng le thawngṭha kan chimmi ngaih kha cu a ṭha ve ko. Natein kan pastor te thawngṭha chim ngaih duh lo riangmang i midang Khrihfabu thawngṭha chimmi hna va ngaih kha cu member sinak in kha kha cu khi zei ka ti lai zei lo lo ka ti kei nih cun Judah nih Jesuh Khrih a hlawt bantuk kha mu member nih pastor hlawt bantuk kha si le cucaah kan pastor te zong kha khan an cung i kan i lawmhnak cun thazaang pek tete zong khan thiam na si timi kha hika hmun ah van i sawm hna ka duh i kan chim khawhmi a ṭhami cung Bawipa nih kan zapi za thluachuahnak kan pek piak ko seh.